Hello guys, welcome to our YouTube channel. Lapen kadokave tame langdun bom atum pamo kecheng pen abangke neli ta nangpuna nidetlo, mane la-an lang memeji bon pu. Ining arong set ti don atum, lasi kadokave tame nanglangdun non. La Wilson Tung e ta do lapen hu aphi Wilson Teron Langne, lapen lapu alangli Lipson tame do, lapen lapu ke Sarlong Ronghang. Lasi kadokave tame nanglangdun bom atum, alanglitum henlo nelitum aphan nangkejat pon abanglo, alangli Sarlong Ronghang si nelitum aphan nangkejat ponlo. Lasi kadokave tame nanglangdun atum. Jo, ladak tame alaga langroi lo. Langmepik don atum, lasi kadokave tame nanglangdun bom dei don atum aphrang. Lasi alang sunam pale damnang don atum kadokave tame dei. Guys, don abangke dak abeng ang nangle alo. Hello bing lang ma, sar puna. Oh, hello ola. Hello olang di. Lasi kadokave tame non aphrang sapso. Nangdun bom jo, arlengpik lapu-an gari nangparlu ta chetorok an. Don atum. Lasi kadokave tame nanglangdun non don atum, langmepikji. Lake ahon, alangsun amen ke Honjar alangsun pore don atum, lasi kadokave tame nanglangdun non, ko-an arong nangpardet pensi nelitum kevang. Atum aphan nangkejat pon abangphu lo la. Akehai Sarlong Ronghang. Sarlong Ronghang. Lasi labangso alangsun kevangji aphan ko-an kilometer bak nanglang? 7 kilometer nanglang. 7 kilometer nanglang di hala Belghat ticket counter adim nang pan lo bo. Ante labangso alun, la, alangsun kevang abang dopik ma? Doi non, doi inut banghini atum do, anta la non son osomar atum lapen okorjang atum kevang pu jai komhek la. Non, di? Non si fast la. Ante nangli labangso arong aphan ko-ansi keduk kesung koson ma nangli chinidun ma? Labangso arong keduk kesung abangke ali ta meme, hasuyo keso kepon abang. Hospital ta lasuyo tebok tere ave, lapen keso kepon abang asapso dikdar chet, ali ta hingno-o po, gari ta vang un-e dan ke. Di? Vang un-e. Tame lasi keduk lo nangli pine puji do ma, mane kethe keding atum aphan nangli pine son bak kipuji ning hang do ma? Oh, lalo choningri abangke, la atovar abang, la monai pakka asonte, ko-an ne Karbi Anglong kelang me mati di. Lalo. Langsun ko-an ne kedo lahai pachethang aphan, pulote ali abang mesen lote choklo la ante ladak arong atum ta kethe, keso la atum ta kachepon ta arampo, lalo. Lapen ajo phirlo chela ta arampo, kedam ta. Lalo di. Anke lapen labangso arong along school dolo ma, school abang? School ta avelang. School ta avelang di. Ante labangso arong asomar atum kosonlo school kedundun ke ante? School dundun hapu anlo la pini Paklongkam school an he. Paklongkam school anlo di. Hello thupiklo di. Lasi akethe keding atum tame lasi kadokave tame, to, to, cherap mang don atum de. Lasi kadokave tame lasi non abangke ha, alangsunpi an le pale nang. Alangsun amen nangli than-ikji ma? Alangsun amen Honjar. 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 Honjar alangsun di. Lasi kadokave tame nanglangdun bom de don atum. Lasi Honjar alangsun. Ante Honjar. Langdam mang ante. Na, Honjar aphrang don atum. Lasi don atum, pini abangke Honjar alangsun langdam mang don atum. Honjar. Honjar pu alangsun neli ta abangke vang longle pin lang. Pini si first time neli tame kevangji lasi kevang. Lasi kadokave tame nanglangdun bom don atum lapu aphrang. Langdam mang de, kadokave ta langdam rapet nang. Koson lo laso tovar kevang? Laso ali, tovar kevang nangtum abangke kethek ponlo ateng. Mo pen nelitum, nanglitum ta thek pon-ik longlo, nelitum ta kevang abangke puya ho. Tuk, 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 tuk. Nelitum kevang. Nelitum niduk dolo penang an kevang labangso alangsun kelangdamji aphan, Honjar pu alangsun kelangdamji aphan. Mo nelitum ta vang longle pin lang lapen labangso arong ke pini si kechengsi lang kevang lo, labangso alangsun, mo pen alangli Ronghang asangho nangthan pon-iklo ilitum aphan, ilitum aphan, alangli si nangja pon-ikji, nelitum ta kevang longcheng lang pini. Lasi labangso alangsun sitame kadokave jirpo lapen jirpi do-an atum ta nangtum labangso alangsun sitame vang tame, Paklongkam, Beloghat alangsun pen kehelo kilometer, mo pen alangli nangthan pon-iklo. 7. Kilometer 7. Kilometer 7 ne dolang pusi pu, lasi nanglitum tame vang tame, lasi nanglitum ta vang-oi, lapen jui nang kejui adim lo, nanglitum kejui adim mesen, lasi nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo nelitum, adim mesen ma henodak ma nelitum nangpaklang pon-ikpo, atovar abangke nanglitum ta chini-iklo, lasi la-ansi neli ahin pen kepachini pon-ik cholo, kardom. Lalo don atum, mane adim abang phere nangne, therak nangne, adim abang muthe kaphere nangne adim tame kali, adim emethang Karbi adim pinang mati di. Lasi kadokave tame phere nangne, ajat nangne, adim abangke kevang, adim abangke phere ke phere meme, nanglitum vangve pinang pute phere memeji athe, chek do-o, ajat do-o, chek nangkup nam lason dopik, lasi kadokave tame phere ri, nanglang-iknon, pachethang-ik nang labangso alangsun tame, Honjar alangsun de don atum. Akehai Lunsepo, Lavison Tung-e, nangli labangso non dak Honjar alangsun kedamji aphan nangli ko-an chepaduklo. Lasi labangso atovar abang koson ajalo nangli gari nangkevek a design abang mane kosonlo, dukpik ma dukde? Mane dak pen kevang pute ali abang mesen, ali abang mesen sitame pu tupuk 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 pu ya. Son. Ali abang si lason di. Lasi adim abang langdamvekpo ke di. Langdamvekpo. Excited pikan lo. Lasi kadokave tame langdam abang de. Yang te langsung, ha? Honjar, Honjar. Oh, Honjar, Honjar langsung de. La kadokave ta de ho de. Bisurangdo atum anta nanglang gunot. Honjar langsung nanglitum ta theklongpo. Honjar langsung thekpon-ik longpo don atum. Hem beng nam krai, beng nam krai na. Hey guys, hello beng nang ko. Hi, hi, hi. Waterproof. Ali abang. Rong lele la. Rong lele, ane mana? Rong ave le, pat pete tengke. Pas mepik so nang barang dei. Hey guys, don atum, kadokave tame nanglang non, lapen laso, labangso, nelitum ko-an kevang chepadukdet pen apar tame ako non laso adim par-et tame rong dolang don atum. Lasi kosonlo, lason arong lo ke. Hey. Oh, langmepik dak yo. Stuli ven ke dak ke. Oi. Non bang don atum po. Langroi. Foto stuli po. Oi, ali hola ho, oi. Paklang lapu, scenery paklang lo. Scenery paklang lo don atum, scenery. Oi, lapu. Ni ter ong dia pensi lai ong nang niti. Hello. Lalo don atum, non abang ke nelitum gari bikanglo, ladak lo gari bikang adim, nelitum ladak si gari bikanglo, kebikang athema avedetlo tame jo, adim abang ke langmepik adim athepiklo don atum, lasi kadokave tame nanglangdunbom don atum, lapu neli dambom non. Jo, don atum langroi ta par nangji non abang ke, nelitum mo pen ta penang an langroi nangparlo, labangso alangsun nangpaklangji aphan tame. Lasi non abang ke ako langroi keparpon senanglo, non abang ke dak abang gari pon nangnelo pusi pulo. Adim lepu totho. Adim lepu dolo tho don atum. Lalo don atum non abang ke langroi parbomlo jo. Oi, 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 oi. Hey. Jo. Langroi parlo don atum. Finally, lepo dolo don atum. Finally, lepo. What? Lepo, lepo don atum, lepo dolo. Oh. Tuh. Ako lang dolang. Oh. Oh, don atum lak-etlo. Oi, oi. Non abang ke finally alangsun lepo don atum. Jo. Dak lo thogilut nangpo. Oh. Oh. Dak lo don atum karlu nangpo. Oh. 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 Alangsun lepo don atum. Finally, alangsun nanglelo don atum. Langmesen. Oh, chingrum. Langmesen ma. Woo. Langmesen dei. Langmepik. Alangsun along an nanglang mutu dei. Alangsun. Langmepik. Alangsun, langsun, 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 honjar alangsun kadokave tame. Langmepik, langmepik. Woo. Finally, don atum, alangsun nangle-etlo. Lahenlo honjar alangsun. Kadokave tame nanglangdun bom don atum. Dak sandal de pakang lapu pulo don atum, dak sandal chipi kangpo non. Kadokave tame nanglangdun bom don atum, si alangsun pakangpo dei. Wesson ke hai, langmesen ma. Langmepik. Langmepik dei. Alangsun an dampo don atum. Don atum lalo. Adim abangke. Lalo don atum alangsun abangke, lasi kadokave tame nanglangdun bom non. Angsong arlo po don atum angsong. Lahai henlo don atum alangsun abangke. Lahenlo alangsun abangke don atum, lasi kadokave tame nanglangdun bom non. Jongsi labangso video jongsi langmesen pulo tangte, please like, comment, share and subscribe. Lasi kadokave tame nanglangdun ik bom non don atum. Kopilo chok a? Kopilo chok a? Alu chok. Alu chok dei. Woo. Ni ta chopo don. Don atum pini abangke lang kachinglu-etlo jo. Lang chinglu tang-et pen non abangke hem chedam thupo panlo. Lasi pini a-vlogs abangke lapu-an si ington ingkokpo don atum, lasi kadokave tame labangso video langmesen pu tangte, kadokave tame likes, comment lapen share abangke share iknon. Lake methang Karbi adim penang mati dei. He methang Karbi Anglong adim penang, lasi kadokave tame labangso video langmesen pulo tangte, like, comment, share iknon lapen jongsi nanglitum ta vangtung pu tangte, vang iknon, nangju iknon, adim lake Honjar alangsun pulo, hala Beloghat kelut adim. Dikrutpi pune koson ne dei. Beloghat, oh, Beloghat nge Dikrutpi pulo dei. Dikrutpi alangsun kelutpo pu adim hala ticket counter adim along masi lapu-an a-side na dolong do, right side na lapu-an si vang nangpo. Arlo an nang don atum, lasi kadokave tame dome thakme lapen kurvangthu dei ho don atum.